Ndikulandireni ku program ina ya nkhani za masewero Sports Arena kuchokera kunoko ku TTV. Program ya Sports Arena timakamba nkhani zosiyanasiyana za masewero osiyanasiyananso. Ndipo program yathu ya lero tiunikira mpikisano wa mu TNM Super League kuti matimu a Mighty Wanderers akutsogola ni mapointi okwana 34 pa masewero 14 pamene Bullets kubwera pambuyopo ni mapointi okwana 33 kusiyana ndi point imodzi yokha pa masewero ofanana 14. Kodi mmene mpikisano kuyenderano chikhochi chigwera ku Bullets kapena ku Wanderers kapena ndi Silver imene pa number 3 ndi 27 points nanga pansi pa log table ya TNM. Kodi timu ya Mzuzu City Hammers imene ndi 8 points padakali pano pa masewero 14 ndi timu ya Songwe Border 1 point pa masewero omwewo apulumuka mu ligi nanga achite chani mu gawo lachiwiri kuti mwina ziwayendere. Bungwe la Football Association of Malawi FAM lalemba Chief Executive Officer watsopano ndi Abu Chiwaro amene anali nkhala pa mpando wa Eastern Region Football Association. Tikapita masewera mpira wa manja osewera amayi timu ya dziko lino yomwe osewera ngosapirira zaka 21 agonjetsa timu ya Zambia masewero onse atatu opimana mphamvu. Musaiwale kuti timu ya Malawi under 21 Zambia ndi South Africa adadzipezera malo ku mpikisano wakulu wa dziko lonse World Cup masewera mpira wa manja amene osewera ngosapirira zaka 21 uchitika mwezi wa mawa kuyambira pa 20 September mdziko la Gibraltar. Kukakhala kunja kwa dziko lino matimu a Liverpool, Arsenal, Man City, Chelsea, Manchester United, Tottenham Hotspur, Newcastle atanganidwa pansika. Nanga Alexander Isak apita kuti Chelsea igula Javi Simons nanga Hato amene wabwera kuchokera ku Ajax timu ya Chelsea. Kodi abweretsa chani chosintha? Dzina langa ndi coach player Peter Forte alolalole akane ku Manduwa Times Group. Ndipo mprogramu yathu ya lero ya Sports Arena tikuyamba ndi nkhani ya ukatswiri wa TNM Super League. Tikhali tikupatsirani zotsatira za masewero amene ali ku sabatayi makamaka la Mulungu ndandanda wa matimu mmene ayimira mu ligi ya TNM padakali pano. Tiunikiranso masewero amene akhale akubwera kutsogoloko. Lero sindiyendeka ndi nzanga Harun Kasim Mendes. Uli bwanji Mendes? Ine moyo wabwino tiyamike Mulungu. Ndathokoza. Kodi la Mendes linabwera bwanji? Sina limene linabwera ifa chogulisa nyamata amasewera ndi anthu potifananiza ndi agent amene George Mendes wa ku Portugal. Anangoti ankulu ndi Mendes basi. Ndifekene nabwerera uyu ndi mneneri pa nkhani za masewero timati analyst makamaka masewero ampira wa miyendo ndikatswiri kwambiri komanso ndi licensed player agent mmodzi wa ogulitsa osewera amene amayang'ana misika ya osewera kunoko ku Malawi. Agulitsapo osewera ambiri kuno ku Malawi kupitisa maiko ngati Zambia, Mozambique ambiri wagulitsapo. Posedwa pa Nigeria awiri apita kale ali ku Mozambique. Ndi nyamata amene tikhale tikucheza naye ngati guest wathu mulendo wathu mprogram ya lero. TNM Super League pofika la Mulungu madzulo zitadziwika kuno kuti Wanderers yagona pa number 1 ndi 34 points pa masewero 14. Timu ya Bullets pa number 2 mapoint 33 pa masewero 14. Silver pa number 3 mapoint 27 pa masewero omwewo 14. Unaiona kuti ligi kupita kuti komanso ikuyenda motani? Ligi chachikulu chimene ndaona chonena kuti matimu amene ali kumayambiriro especially Silver ndi Bullets, because a lot of people expected Silver kuchita bwino given kuti ma defending champions komanso ana ndi squad ibe yabwino imene imeoneka ngati 90 depth sana sinthe kwambiri. Anangopanga ma reinforcements kubweretsa ma players ngati ina Emmanuel Alani Demakude. So zinapereka be hope yonena kuti Festus Due amachita bwino ku Silver last season
nde anthu tinaibe ndi chikhulupiriro chonena kuti mwe akapanga maintain form komano kuchoka kwa Peter Mponda kwapanga prove to be problematic kwa team wa Silver Strikers. Zinaoneka kuti kubwera kwa Gangira nayenso makhangati matraya ndera anakhangati kuyamba kuyimasula timu ija kuyamba kumaisa ma combination anyuani zomwe zinakhangati kuti zinampasa mavuto pakana pezeka kuti amaluza ma points especially ma draw amapanga ma draw ambiri. Kubwera on the other hand team ya Police last season also anapanga struggle kwambiri. This season first round they have been inconsistent on and off. Pena umapezeka kuti achirusa ma draw komanso mwina aluza ma game mwina kwa na atatu padakali pano sizimachitika mwina kuti muyangati ya Nyasa Big Bullets kuluza mwina ma game atatu mu first round. So zimene zinapangisa kuti so Wanderers kind of upper hand koma nayo so kumapeto yaoneka kuti nayo so I don't know mwina di fatigue akuoneka kuti zikukhangati zayamba zinthu kwavuta. Fomu imene anapanga kumayambiriro anatenga kumayambiriro panopa ikuoneka kuti ikupanga fedi pang'ono. Chabwino tikubwera kumasewera amene analiko la Mulungu pa Champions Stadium uku ndikumponera kumene timu ya FCB Nyasa Big Bullets inapeza chipambano pa 78 minutes kuchokera kwa Nyamata uja Chikumbutso Salima anayika mpira mu kondeni mutu atalandira mpira kuchokera chakudzanja wamwamba ndithu kudusa ma defender kungo head Lamond kuyika mu konde. Masewero awa apangitsa kuti Bullets ichoke mchigawo chakumpoto mene nakasewera ndi timu ya Rumpi kuigonjetsa 2-0 kubwera kudzasewera chigawo chapakati kumponera kupambana 1-0 ndi timu ya Mafco ndi kubwerako ndi 6 points ndi kukhala no pa number 2 difference ndi Wanderers 1 point. Bullets imene ikuoneka ya wedewede imene kuocha kuti maseweredwe kweni sakumusangalatsa bwinobwino koma chofunikira ndi 3 points. Chinsisi chake ndi chani? Chisisi chake nchonena kuti akuyambira kale Bullets imakhandi ka fighting spirit konena kuti imaziziwa kuti ife ndi timu yaikulu, we don't deserve this. Kusiyana ndi matimu ena amene mwina pressure kweni imakhangati ndi yocheperako. So Bullets for ino imazoti tikapanga chakuti mapitaki mwina reaction ya masapota athu kamene kuti chemerera ikhala mwina yotere nawo imazipereka. Imaonesesa unena kuti ngati inde savuta olomwena makisana menye bwino they say win agree ku Premier League limatelo kuti no ngakhale olo game yakasuna menye bwino at least you should get a goal yoti mwinire 3 points is what matters. Amsazayangana kuti kodi game iyi angamenya motere amazayangana kuti kudana pesa 3 points kapenayi. That's what Bullets does. Imaonesesa kuti game ngati yavuta olo ngati ngakhale ngati panopa mene mukuionera timu ya Nyasa Big Bullets yagulitsa so ma players angapo ikuchoka last season akandi coach pasuwa kwa zaka zambiri. This time around pali kusintha unabya Peter Mponda pasuwa pita ku national team sana pezebe sinabwererebe mu form imene anthu Bullets amaiziwa. In terms of quality mutasokona kuti panopa Bullets ilibe quality players. Tikayang'anisisa bwino mona ni ma players ochepa amene average players, most of them they are average. Now mwina Mponda kwesisabe mwina kuti aitolere koma it takes a lot kuti timu ibwezerese ndalama ndi zina zotero zifwa akwena kupita pa market ndikuyang'ana ma quality players matimu osiyana zomwe panopa mwina sizinachitika chifukwa chonena kuti so nsika wawo sewera ndi umene mwina kusegulidwa wiki imeneyi pamene tikumaliza first round. So Bullets masewero amene inapambana ni Mafco tikaona chigoli bwinobwino cha Nyamata Chikumbutso Salima cha mutu cha pamwamba kwambiri pakati pamene pachoka captain wawo posidwa pakupita mdziko la Qatar Lloyd Banega Aaron. Pabwera Nyamata Paul Master amene amasewera ku timu ya Blue Eagles ambweretsa uku masewero ake awawa amene anasewera mwapamwamba kwambiri achibwereni ku Bullets ndi awawa a timu ya Mafco anamusankha kukhala osewera wapamwamba pa masewero amenewa. Kodi nne kuti Nyamata uyu Paul Master iwabwera kudzavala nsapato ya Banega Lloyd Aaron ali ndi ma ability utani? Kuthekera ali nako Paul Master tumuziwa ndi mbiri yabwino anali midfielder yabwino amene amamenya timu ya Blue Eagles anaithandizaso kutenga nawo last season chikho chimene cha FTH. So mutakuona kuti mene timanenera kuti sometimes imakhabe na pressure yakuti wabwera kumene kumalo kuja and fans are expecting a lot kuchokera kwa iweyo. Monga Musa wa Lloyd Arnold ndi player wabwino komanso timu ya Nyasa Big Bullets mamudalira kwambiri komanso ku national team. So lero ndilero man of the match. Kufikira kutenga man of the match pa masewero oche pamene wapasidwa opportunity ndekuti zikuonesa kunena kuti Coach Peter Mponda wampasa confidence komanso wamukhulupirira kuti mwina kusogoloku atapanga feel void. Now let's get back to Mighty Wanderers. Wanderers sinagonjepo masewero nali onse masewero 14 palibepo kutaya 3 points kumene kwachitika.
ili ndi 34 points, Bullets 33. Bullets yagonja kale katatu mu first round. Wanderers ndi pati masamu ake akuwavuta pati kuongetsera kuwavuta pati vuto limene lakula ku Wanderers ndi lotani chomwe chimachitika. Timu ina itha maluza magemu ambiri, ina ngumapanga madraw, so madraw aja mapwekesa komano mukapanga calculate maluza zochuluka because pene paja mwakauti mujosera ma 2 points, mujosera ma 2 points. Now mutakuona kuti Wanderers yapanga madraw angati first round ajuluka kwambiri achina moyale nkati the problem ndi Wanderers tipa nkati the only performance achina Silver Strikers nkati ndekuti apopo tukamba za 6 points already dropped osayang'anira madraw ena 3 games zimene popo ndi 6 points mwata 6 points amene maluza atatu ndi madraw atatu ndi malosi awiri mona sono ukanguti pene popo waluza mwina wapanga madraw follow ndikuti muona kuti munthu wata 8 points ndi amene waluza magemu atatu wata points angati wata akusiyana ndi point imodzi. So madraw ndo opsya kwambiri kusiyana somwina ndi kuluza ifa ukaluza pena umaziwa vuto lako ndikukakonza fa umakha kuti no wakhumudwa kwambiri umatano tisanga sitingaluze pachani pa home. So mene ikupangira Wanderers problem ndi maona ndi Wanderers ndi squad depth yachuluka no depth yawo amakhala ndi squad yabwino koma yochepa nthawi zambiri. Look at this season mutakuona me all from the screens muona kuti ma players amene tikuona pene pacha ndabwino kwambiri koma mukangana pa bench pawo uzaona kuti nthawi zambiri atasinthe game ndi ndani kodi olo mwina uyakakhala pa red card ula akakhala fatigued. Most of ma games amene amenya pakati pa mazavutika amene mufuna for choloka nandi ya red card kwina kwake and they don't have options. That's a problem many maona ndi Wanderers amakhala kuti ndi quality ena akumanena kuti timu iyi ili ndi vuto la winning mentality, mtima ofuna kumapambana kuti ifeyo ndi amene timapambana chikho chimakhala ndife kuti kulibe kumafunika psychologist kumene kumwina kala nkhule anyamata zakufunikira kumachita bwino pa masewero ndikutenga dzikho. No, sometimes it's not only a winning mentality. I don't think most of these players are winners because kuti mutenge player ngati Chazia, Captain Sanudi, Kariati, Mpinga Njira, they've been through a lot of things. I mean they've even played for the national team. They know what it is to win games. They know how to ambiri order for national team mpaka panga draw ndi chitipa pa home. Yeah, ndikukumbukira masewero ena amene amachitika pa mu stadium. Wanderers inavutika kwambiri ndi timu ya Zuzu Hamas. Masewero amene Wanderers inapeza chipambano kuma penalty Isaac Aliat. Kumukanga na masewero achemuzaona kuti so pena technical panel plays a law masewero chifukwa anali masewero unena kuti no timu yo imachita kuona kuti yonse yakhala kumbuyo yangobwera pa stadium chozango panga defend. They know kuti awawa they are doing well in the league akuchita bwino, they are playing nice football. If they singati kupanga contain the whole 90 minutes angobwera ngoika pasi ndikumangomaga the whole entire 90 minutes also uloka even half each. Now it takes a coach to think kodi ineyo mpira umene ulira apa what should I do? Anthu akakumaga the entire 70 minutes I need to pull a defending midfielder or right back. And they struggled. Amalepe zoti kumachira kuoneka kuti apo kungobwesa maatakazi olomozo lawiri timu ikusera ndi striker mozi as one striker, so tactical leso makochi pali problem. Now timu amezeka kuti tikuona ngati kuti muna timu libe winning mentality koma tikangana bench ija kuti kaganizidwe pena kamene kamathandiza mutha kuona kuti pasuwa masewero ambiri ankada abwisa anthu zochitika zake amasiyana ndi makochi ambiri because kwathu unamatha kuona kuti game imene yafika apa ndipange chakuti so kumene kukupitako Wanderers ifunika so nzeru kuchokera pa bench ndi maplayers kaliba maplayers amene nawo anga masinthe ma game ndani kuti pamene zafika apa we are playing away games ipange bwanji lugu ma mistakes amene anapanga pa mu stadium acha game yoti no they are leading 1-0, they are playing at home comfortably pa mu stadium akupezeka zonena kuti akapanga concede that silly goal towards the end of the match. All right. 1-1. Tibwere ku masewero amene analiko msabatayi chifukwa kunali masewero maka la Mulungu zotsatira zonse. Sivo inachita bwino kwambiri 4-0 ndi timu ya Mzuzu City Hammers. Bullets inapambana koenda ndi timu ya Mafco. Komanso nayo timu ya Karonga yakagonjetsa timu ya Moyale pakwao 1-0. Izi zimene zapangisana kuti ndandanda wa matimu uoneke kuti kuntundaku mpikisano weni serious contenders. Yes. Ndi Wanderers ndi Bullets. Yeah. Panchira no tsopano tikamangana no log table no apa pa log table kumayangana ndi mene ilili. Ndiye kuti no matimu amene ali pa mavuto kwambiri tukamba za Songwe Border ndi Zuzu City Hammers. Look at Zuzu City Hammers just 8 points from 14 games. Iyo timu ya Songwe Border 1 point.
sukuona kuti matimu amene wamwina atuluka ababa timu imene ndikuona kuti atuluka Songwe Boda ababa ti basi zawo zadaka nanga ya 8 points masero 14 8 points so Zuzu City Hammers you think ilipo Zuzu Hammers so season inoti wale ababa mwina the only team that can Magwela Moyale pamwamba hapo pang'ono Moyale Tigers kumaso Premier Pedesa komano ndikayangana Moyale mwina it will not be easy kuti tuluke mu league Tigers so is one of the teams amene imatosa amba bwino ma second round amazazitolera abambo ndikubweresa ndikuti panopa amba panga kauniuni kale oti asokelere. Alright, going ahead tindi fixture kumapeto sabata ino yes Sivo ndi Wanderers fixano mene ilili papa ni masero oti matimu akumaliza first round kufika kumapeto Bullets ndi Kalonga ni masero amene focus yaikulu ya masupporter administrator aini matimu ali kumeneko kuti Bullets idzatenga 3 points ndi Kalonga paka mu stadium. Remember anawachinyana amene wamweta top 8 semifinals kulilongwe pa Bingu National mpira wa usiku apa akubwera ku Blantyre kumana wanali ovuta ndi mponda nayo masolo anali ovuta kwambiri. Now Wanderers ikupita ku Sivo imene yayakamoto ikungowina ichoka pochinya Bullets ya wina masolo pakatipa yachinya Zuzu City Hammers imene inavutisa Bullets ndi Wanderers mpaka na 4-0 Wanderers akupita kumeneko. Ukuiona weekend ikubwerayi kukhala yotani pamene kama malisa first round weekend imene iyi for ndikuona kuti ivuta kwambiri komano as I said earlier kunena kuti Wanderers nayo sekone kumapeto ngati ili fatigued asindikuiona ikukawina masewera amene ndi Sivo uganiza choncho ndikuganiza choncho mwina ndikuona kuti the best result kulilongwe itokakhala draw the way ndaonera ma games awo Wanderers has always been finding it very easy and Sivo. Yeah, they do so, but this time around they should expect mpira ovuta kwambiri because I've seen Sivo nayo ne kulilongwe kumenya ndi Silver mu Airtel top 8 semi-final imene aluza 2-1 ati mpira unavuta kwambiri sunali mpira wamasewera and ineyo for sure I knew kuti timu iyi kumene kupitako ikamakumana ndi matimu awawa ang'ono. How about Bullets ndi Kalonga? Okay, because Bullets normally they play comfortably ndi Eugene Pakam Stadium ndi Kalonga unlike when they are playing in the northern region. Ndinaona so pasi kulilongwe so pasi pa Bingu akumenya so ndi Eugene anavutika kwambiri. Bullets have got the whole game. You know in the party people panopa they enjoying top form kulana bwino these two teams Kalonga United ndi Sivo ni matimu amene akuchita bwino ali maplayer mpira bwino season ino ukangana ndipo unfortunately mwina palokitepo pachasadi nambala zabwino mwina 14 mwina anazikutolera mochedwa koma they were supposed to be mwina pamene pali ekha pacha top 5 top 5 chakwena basic kama mwene mchama and second round ndikukhulupira kuti apeleka competition yabwino ku mutene Super League so see Wanderers ndikuona ngati the best result will be a draw ku mene ku Sivo Stadium. Ndi mmene tamalizira gawo loyamba la Sports Arena kuchokera kuno ku TTV. Muli ndine coach player Peter Forte wa Times Group komanso ndi guest wanga Haruni Kasim. Tikabwera gawo lotsatira ndi nkhani yotsatira kuti bungwe la Football Association of Malawi FAM tsopano ndi mulembi watsopano takhani pomwepo. Gawo lomaliza la program yathu ya Sports Arena Abu Chiwalo amene anali nkhala pa mpando wa Eastern Region Football Association tsopano ndi General Secretary wa Football Association of Malawi ali maphunziro pamwamba kwambiri ndi kadaulo pa nkhani za kawerengedwe za chuma nkhani za chuma izi financial management komanso ali ndi master degree yosiyanasiyana in administration, strategic management, policy and the like. Akuoneka kuti ni munthu amene ali highly qualified, good enough for the position. Nimafuna ndidziwe kuti wayilandira mota ni nkhani imeneyi kubwera kwa Abu koma poyamba tisanabwera ku nkhani imeneyi. Alfred Gunda ndi amene akuchoka after spending 7 years Football Association of Malawi. Atabwera free to die asada nchotse kuti ayi kwabwera new regime TN kapitani anandikirira mpana contract yake ya bambowa yafika kumapeto amaliza ntchito akutuluka. Looking back ndi mmene anagwirira ntchito mkulu ameneyi wagwira ntchito yotani Alfred Gunda. Alfred Gunda kwa ine nditha kumupasa mwina 95 out of 100. Ndi munthu mmodzi amene wagwira ntchito mwabwino wachinyamata komanso anali munthu uzipereka very open ukapanganso approach ngati ife amene pena ntchito zathu zimagundana ndiwo aja
he was always welcoming. Amatha kukuthandiza kulowa apo panga dwelo malo amene akuona kuti angakuthandize kuti atapitani apa atapangireni izi afuna izi. Komanso utaiona football association ikupanga achieve zinthu zambiri muzaka zimenezi. Mutha kuona kubwera kwa zikho zambiri zimene zili pano. Most of zikho zimene munati kumenya ziko muno. Mutha kuona nzakalekale mwina zingopanga renew ma sponsorship iwo kumango akweza mwina koma ndizikho zoti zinabwera mwina some few years ago. So mutha kuona kuti munthawi imene iwo anali ndithu pa joint secretary there was confidence throughout the sponsors. Kubwera kwa Abu Chiwalo. Abu Chiwalo timulandire. That's right. Timulandire komanso tikuthokoza kuti atenga munthu oti is well qualified. Tifunirenso zabwino pamene akubwera masewera mpira. We don't know enough mwina kuti mu mpiramo kuti akubwera kuti mwina mpiramo uziwa bwino kapena kuti kumutengera maphunziro kuzina because ngati akakhamwe kwanza athu amayang'ananso anthu ena mwina maposition amene mwina amene apanga sports management kuti aone kuti zizifanana ndi makosi ena amene munthu chanatani anapanga. Komanso kolanga lina dandaulo ku football association of Malawi kunena kuti anthu angopanga ena either resign or osapanga renew ma contract is a concern. Chifukwa chonena kuti pa office pamayenera kuti pazikhala anthu ena akamene akhalisa ulo pamudzi pano tili pano pale ena ulo mwina ulo gateman mumva kuti anakhalapo 20 years panopa inu mwina magirapo 6 ulo 4 makuliwina waka 11 14 26 kumamva kuti nenabwera pa 1979 mutanza kuti institution memory ndiyofunika pamalo chifukwa choti zimathandizira kuti mwina ma experience ambuyo kuti nakasada njira iyi koma mutere mbuyo mundu tinatere. We still have Gomezani Zagazaka, James Sangala, one of the longest serving members of Football Association Malawi, served under Ota Nyamirandu for so many years, still serving under Free to Hire management. Don't you think we still have some few left? I mean, angate kutandizira madera ena and give support kwa appointment ya Abu Chiwalo. Kwambiri ndipo ndiolandiridwa agwire ntchito yabwino mpira wa ku Malawi uli ndi zovuta zambiri. Munthu kakhala general secretary wa famu kwa ine ndimatenga kuti like CEO wa famu ndipo umagwira hand in hand ndi president mpira ukulowa pansi. So ali ndi ntchito yaikulu kwambiri yoti agwire mpira wa ku Malawi ukulowa pansi. National team yathu sikuchita bwino. Maklabu mutakuona kuti kuli mavuto ambiri. Ka excitement kaja kanathawa anthu amakonda mpira ku Malawi komano mukaonesa kuti standard of play ya mpira kwathu kunoko ikukhanga ikupita ikunkerankerabe pansi. Zina zimene kudandaula apa zikuti tiyene msupa ligu kamayi yang'ana bwinobwino kuona kuti ino mpira wake umene tikumenyera komanso quality ya maplayers imene tikutulusa ngati muligi ndiochepa amene ali abwino. Chabwino tili pomwepo na timu ya dziko lino imene osewera ake ndosapitira zaka 21 yachita bwino ku Zambia masewero atatu kugonjetsa timu ya Zambia masewero atatu koma Peace Chawinga Kaluwa ananena kuti pali zambiri zofunika kukonza ngati munthu amene anapita kumeneko ndikuwaonelera kuti aphunzitsi ndi osewera achita motani. Malawi, South Africa ndi Zambia akupita ku Gibraltar pa 20 kumpikisano wa dziko lonse osewera ampira wamanja apa dziko lapansi ndipo kuli maiko kumeneko ngati Australia, England, Jamaica ndi ena kupatikizapo ena amene akakhale nawo kumeneko. Scotland ali kumeneko. Asungwanawa achita bwino kupambana masewero atatu. Poyamba uli ndi mawu otani kunena pa Association of Malawi powakonzera masewero pimana mphamvu? Ndi zinthu zabwino kwambiri ndi zimene zimakhazi kusowekera kwambiri mbuyomo because ngati simupanga anthu prepare ndikuti simungaziwe mavuto amene muli nawo. Komano time imene tipereka ma friendlies ndi imene mumakonza zinthu zina ndi zina. Takhala umakapena ndi mavuto ama Haiti tikamapita ma tournament akuluakulu ku England timapeza kuti anthu ena ake amapezeka kuti maiko ansathu achali ndatali kwambiri. This is the time now imene mutha kupeza anthu oti mwina makapange film avoiding ngati amenacha mayang'ana ma problems anu heading into ma major tournaments. Now ngati mulibe ma friendlies makhakunira kuti zimene makazizimukira mutafika kuja ku tournament. But I hope kuti nthawi imene iyi imene akhala kumenya ma friendlies mwina aona mwina ndi mwina kuti ino atha kukonza tisanafike ndithu finally top 4 ya Premier League ukuyona kuti ikhoza kukhala motani looking at matimu mene agulira patakali pano. Premier League season ino tiyembekeze zosinthapo zingapo. Ine ndikuona kuti ino top 4 Liverpool, Arsenal, Chelsea ikazika top 4 komanso should be Man City. Yeah. Chifukwa chani uganiza choncho?
chimene kuganize njonena kuti look Manchester United for instance inayo number 15 for them kuti azikokere kuti no mpaka nafike ndikuti apapa mwina this year success yawo ndikuti mwina ndi Europa akachoka kumene ali kuja kuti afike poti mwakuti ine ndimaona ngati kuti mwina chifukwa choti sali mu Europa Conference, sali mu Europa League, sali mu Champions League, azisewera masewero amodzi pa sabata. Ndikuona ngati kuti kuzokhala timu yovuta yoopsa imene izikhala nthawi yambiri yopuma. No, zimene makamba nkhani za players ichi. If you look at most of their players are average players. Now akuitolera timu ichi. So zimene zimabweresa no inconsistency mu season. For kuzikhala kuja kuti ino kuti wina lero mwina 2 games 3 games kenako madraw lose. Zizikajojo. Arsenal, Chelsea, City, Liverpool ndi moto wa ndondo chaka chino. Ndi moto wa ndondo. Liverpool yasaina bwino, yagula ma players abwino. While Arsenal yabwedesa so ma players abwino gogerezi amene Madueke, ajina Gokares, ajina Zubimendi abwera. So mutakona unena kuti ma problems ambiri amene nayo la season Arsenal panopa yapanga solve. Maka ku 11 kumene kunali mavuto. Unako kwa Martinelli. Kwa bwera Madueke kubwera so eze. Mutakona kuti no kuti mavutika kwa Arsenal kwambiri a striking force. Kwa bwera number 9 when proper number 9. Victor Gokares. Koma sanaonetse kumano wabwera. Everyone knows kuti is showing but top reinforcements achitika. Liverpool ina Florian Wirtz abweraso. Timu soti inali bwino kale machita bwino la season. Lose of course ma player ina mwina through mwina kutisia ndizina zote komanso ena achoka kupita Bayern Munich. Chelsea on the other hand, you've seen the way they've performed the World Club Champions. FIFA World Cup Champions. Yeah, so it shows kunena kuti no kojuji timu jano wamba kuitani kuitolera bwino. Ndimene mapangira kumapita kwa last season. I hope with this season ayamba so ne high. Komano zoti mwene ngafikira utenga league ai. Koma still 3 teams hii. Kufikira pamenepo mundilole kuti pakhale pa mtseresero pa program yathu ya Sports Arena kuchokera kuno ku TTV. Sitting in for Williams Gondwa, this was Peter Forte alongside Harun Kasim. Bye bye for now. Keep watching the rest of the programs.